Club Junta, building better Africa. Limpopo FM ndipo nthawi yathu yakwana 2 minutes past 8 ndi nthawi ya programu ya Pabwalo. Nditu mawa unoti kulandeni kuna kulikose kumene muri program ine nditu programu ya Pabwalo pano pa Limpopo FM muri ndine Mr. Kanga uli ninzanga yu Mr. Jembusi mwa Jembusi atuga program ya Pabwalo tifua tikumbusani program ine iyi yes fua Amalawi tinatizimva program ine osiyana nida fikaso ndi program ya Pabwalo. Mbambande programu ya Pabwalo ine ndiche ndine chikanga une chachikulu kwambiri ndinzanga Jembusi takumananso pano Pabwalo takumana pamoja ya Pabwalo pamene timakhala tikulubwa wauza Malawi kunalula kuna kuti Amalawi musanyengeke ndilaza simakafe musanyengeke ndika ndipo asakupusiseni kuti iyeyo akonzaso chinthu walephera ndipo asakunamizeni kuti anali busy kuphulisa chithupya zabodza Amalawi musapepere ndipo musapusisike laza simakafe chakwera walephera tikutero pano pa Limpopo FM abale 5 years yankani kukanika kusisa china chilichonse Amalawi nkumati guys okay zikanakhala kuti china chake chabwino chinasikako kapena mafuta agemula mapezeka akupezeka kapena fertilizer uja akupezeka alidi pa 4.5 tikanati bola inu amaphulisa ndi chani Amalawi unokwasi china fertilizer china chishonse mapezeka mafuta madima akimu inu tikanati bola waesesa mwina adi chithupyacho chinalipo koma ichi chakula ichi ndi chakula ichi chaonjeza ichi inu chithupya chanji chimene munapeza nacho ndalama za maiko akunja zilimo inu kungobwera kuyamba kuphulisa chithupya ndalama za kunja osapezeka ndalama anasiyapita nja zili kuti ndiye unonga dziko lisife koma DPP kodi ndalama za kunja munazipeza zili mozi ja zapita kuti ndalama za COVID-19 munazipeza zilimo zili kuti lero nkumati yaiti busy kuphulisa chithupya munauza ndani zithupya kodi munachoka nazo ku Malawi Congress Party zithupyazo Malawi munauza ndipo ndizithupya kodi mpheche mwanumo munali zithupya ndefunso lake pano pa Limpopo FM tatuze ndi kuti yake programu yake ndi Pabwalo. Zanga ifeti zauza Malawi zoona bana kuna mtu Amalawi musapusisike so nditaza simakafe chakwera sangakonzeso ziko olo zitavuta makabwanji akulu munthu ngati walephera 5 years olo kusisa chinthu chimozi ndemuganiza kuti 5 years inayo akwanisa kusisa zinthu 4.5 ija ngati anakanika kumusisa kuchokera pa 20,000 fertilizer kumfikisa pa 4,000 koda amuchosa pa 120,000 inu Amalawi guys tizifusana rubana misaka ngoda kutero akuti mafuna nyamata oziwa kuyankhula chani nkhali chizungu nkhali timafuna nyamata ali nyamata wabanga chani akuti mafuna nyamata oziwa kuyankhula chizungu lero lino nyamata oziwa kuyankhula chizungu wasunga black box imene inapha vice wake president ino
Nyamata. kupha vice wake president. simmozitu wina so wayimusipi uja vice president wina wayimusipi uja wakuchigawo chakulowa shida tipete kuchitira pano pali Mbambwe FM program yake ndi program ya pabwalo Program ya pabwalo iyi Mm. ni program yokhayo yokoma yomwe ina masula imafinya zithupya siyisa chilichonse. program imene imafinya zithupya Imafinya chithupya. ndipete tikufinya zithupya za Lazarus Programu Magafecha. imafuna zithupya zifinyidwe tiwongole matupi zifinyidwe mafupa aja tiwawongolere pabwalo pa pabwalo ndipe ife tikhalabe pati pano Limbomwe FM ndimati kuchitira kwina kulikonse muli bwanji Solemana Chipanda kuti ya ife tikumvera program ya pabwalo program mbambande program imene nditu tikuikonda kwambiri munazoona iniwe akuti ya iyi inenso kuno ndenewo amene ndi Philip Chambala kuti Limpopo yomweyo kuti mvesa kukoma kwambiri ndine nditu Philip Chambala kuchokera kuno ku Johannesburg mwatera kwadi akuti inde muli bwanji Robert nanga ino Godfrey kumeneko muli bwanji akuti ina Godfrey kuchokera kuno ku Cholo akuti Cholo chali mene ndaiwala koma bendi Godfrey ndakuona ni chamenemo ndimati kuchita program yake ndi program ya pabwalo ndikubwero ndakuona nimukutusa mangoni kwa abale wose nsonganimo uri kusonganiho chabwe kusondole uko makaino meko kuli bwanji kumeneko libano timuze chabwera kuna kuti chilipo chinafuna chani chinafuna mbale mwake ndimene ndithu pali Mbambwe FM program ya pabwalo tikutero ndi pamene patimakhala kusinya zithupya timakhaso tikuwakumbutsa Malawi za black box yanu kuna kuti black box ija tikuyifuna awu asatanamize kuti angakonzenso dziko ya chimanga akwapasa anthu okhawo a MCP okhawo chonsecho akuti ndi president wa dziko la Malawi akakhala bwanji president wa dziko la Malawi pamene akusankha popereka president amasankha amasankha anthu auzisankhani owapasa chimanga ndiye wina dzulori wabwera ndi information akuti chani munthu akuti Jealous Down akuti Lazarus Magafecha kwera apanga zitukuko za magesi akuti magesi alipo seponse ndiye ine ndimafunsa kuna kuti kodi mbambo ukafuna kumanga nyumba umayamba kumanga nyumba kapena umayamba wagula kale chimanga nyumba kuti chimanga chipezeke kenako mukakhuta muzipanga project ya nyumba mumayamba chani mumayamba kugula chakudya kapena mumayamba project nde ineyo napanga realize kuna kuti no anthu andopepera anthu akumanyengeka ndi ma 2000 akapasa bagi ya chimanga iwaja akumapezeka kuti atsekeka maso kumbukirani bagi ya 50 kg ya chimanga simungadye zaka 5 chimanga cholemera 50 kgs simungadye 5 years mungodya 1 week chimanga chata koma kuvutika muzavutika 5 years. You need to know kunena kuti ngati mungapange mistake ya Malawi mukamvotera Lazarus Magafecha kwa chifukwa wakupasani chimanga chimene mutadye 5 days zona kuti muzavutika zaka 5 nanga tanamiza ngati ino amawi pano chifukwa bakulira Lazarus Magafecha kwera ali busy kupulisa chani zithupya kulira ndi ino amali akutivesa kukoma Limpopo FM ndipati kuchita program ya pabwalo chani ya kupulisa chani zithupya zithupya ali busy kupulisa zithupya zote Amalawi akuja chiteze iye alibe nazo sakuziwa kapena zote Amalawi akugona pa filling station sakuziwa kapena komanso mafuta mukugulawo akugula pa ngongole akuti nyanja ija afuna ipinyulise nyanja aleki Malawi ija basi afuna ipinyulise ku Tanzania ndalama zake akagulie mafuta agalimoto mavuto okhaokha awa koma nane natu ine sinzi wakena kali konse
anati uzatu amalawi ife kusamba kusamba makani amalawi kusamba makani ungapikana ish ndichifukwa chani ko amalawi weyo ungapikana tikusaka nyamata nyamata jo nijo byali background Ayendeza zipo. akulepera akuendesa chilambochi akuyendeza mozondoka atoipotokora mozondoka dziko lija atoliendesa muzi wa iye fambani ine handiziwa ngakuti fambani inu fambani mukani hamba fambani akaza simakafe chakwera pitani mwatikwana atikwana akapulisire kunyumba kwawo zitupya amalawi akuvutika tili ndi nkhalamba m'mamidzimu tili ndi anthu aulumali kasopo kamene magula kasopo ka 40 kwacha pano pa 800 sopo timagula 50 kwacha machesi yeniniwa 20 kwacha pano pa ali pa 200 300 ulamuliro wa Lazarus Makafe Chakwera waonesa Malawi yekwe Kale kilipo kinafuna ukale kwenye kinakwera kinafuna ukale kinakwera kinafuna ukale mazi kinakwera kinafuna ukale kinakwera. muli bwanji Mr. Muhone kumeneko akuti ya nyimbo yo bwanji bwerereso nyimbo imene ndimayikonda kwambiri kuti nasona yo ndi imeneyo akuti nyimbo imene amayikonda kwambiri yo Amuhone ndabasi simunakaza kuti misisimbusi oh ndabasi moni akazi wanga Baghdad misimbusi mulandire chimoni chabwino kwa Adolini mbusi oh andi munhu wabadera chabwino azivira program imene ya pabwalo Uyako kwaya zakoja yazabona mamunako mwenye mangwana. Uyako kwaya zakoja yazabona mamunako mwenye mangwana. Chinafuna ukale kilipo chinafuna mbale kilipo chinafuna ukale kilipo chinafuna ukale kilipo chinafuna ukale kwenye chinabwera. Sanga chembusi ndimafuna ndikambevo ubwino umene taona mu ulamuliro wa Lazarus Makafe Chakwera. Lazarus Makafe Chakwera taonapo ubwino umene achita mu zaka 5. akuti achita ubwino wa zaka 5 minutes achita ino tomunduza bwino ubwino kwa wotani choyambirira chimene komano misalanga uli iya Ubwino- misalanga ino munduze bwino ngamusanduze bwino Lata- baba sitibwizana na baba Lazarus Makafe Chakwera wapanga chani wachitako zinthu zabwino kwambiri zowerengeka. ndiuze ndifone sindikuziona Choyambirira wapanga chani akwanisa kukweza katundu. apatagwirizana Ehe. apatagwirizana Ubwino misalanga woyambirira akwanisa kukweza katundu. katundu Pamene anampezera akuti yayi apapa sizili bwino chifukwa amalawi ali ndi ndalama zochuluka kwambiri. masala awo Ali bwino tiwakwezere katundu iyi pang'ono kulingana ndi ndi mmene masala mthumba wawo mulili. mulili Ndeti katiso tipite ku nkhani ya zomangana-manganazi. Tanena. Lazarus Makafe Chakwera achita bwino kwambiri. apatanino Akwanisa kumanga anthu ochuluka koopsa. Ena mwa iwo ndi ma-activist. Awakwizinga ndi unyolo kwa nthawi yayitali kwambiri mu zaka zawo 5. cholinga kuti chani Cholinga akuti asapezekenso omalubwalubwa za iwo. Umene ndiye ubwino umene wachokera mwa ulamuliro mwa Lazarus Makafe Chakwera. ine ndikuona misalanga ine ndikuona ndikulepheratu kumeneko Komanso Kukoza ubwino wina akuti chani akwanisa kupha anthu ochuluka kwambiri mu zaka 5. mu zaka 5 mavuto tili nawo kumalawi. Ifeyo timayamikira poyeneka kuyamikira posayamikirikasopo tisayamikire koma pano tikuna kuti Lazarus Makafe Chakwera you are number 1, you know how to read in country chifukwa mwakwanisa kupha anthu ochuluka kwambiri mu zaka 5. zikwi bazaka ino Ndi mapempha Bazaka inenso mubwere 5. muzandiphe chifukwa ndikuona ngati kupha iphaku kukukondoletsani kwambiri. Mbusa atu ameneyi
kusowesa mioyo ya anthu naeni, opemphera kulenga ngozi ya ndege. abusa tamene Kena kunkumaza dandaula ati kumayankhula ngati akumva kuchisoni kwambiri akuti iye ine ndokhumudwa. kufuna kuyipisa azibusa ena Anzawo. kufuna kuwayipisa azibusa Anzawo. 0798584620 namba imeneyo ngati sikugwira ndiye sendi pa 0602 makamaka 0603629142 Limpopo FM. Ine ndine Kangaude ndi mzanga chembusa Mbusa. misa Kangaude Eh. inenso ndi mbusa koma nditamva zimenezi akuchita uyu ine ndi ubusa wakundifokesa nawo mukuti nazona fati somba ikaola imodzi zonse zatani zaola ngenkhani yake. Amalawi ndakhumudwa nazo ndi zimenezi tiwapase moni amalawi ochokera ku Zingwangwa. tapase moni amayi ochokera ku Zingwangwa Tawapasenso amalawi moni ochokera ku Rumphi, kukaronga uko kukaning'ina. ino Tiwapasenso moni kuchikwawa amalawi uko ochokera kwawo kwa Kasongo, ino kwawo kwa Kangaude, kumponera uko iya kwa Kangaude kwawo ndi kuphalombe inu. aya Kangaude amachokera kuphalombe. kandiuzeni ndinu msa Kangaude Chembusi inu. Ino. Ine mmene mukundiona mu Chembusi ndingachokere tilichokapo kumponera. mufandisazika Nkhope zakumponera zimaoneka inu. samba kundipisa mtima ndisazikapo tina Ine sindilandira nawo chimanga chaulere. Abale sanalambire kuchimanga chaulere. Mundinena bwanji wakumponera. mundipisaso mtima ifo ndisazika ndizipita atu ineyo Ngabula malija nyumbaje, chimaje nikaja. Ngabuka mbalaka. Ine mo Abalawi tiveti kuchitira pano pa Limpopo FM program yake ndi program ya pabwalo. Akuti kuli bwanji kundilande komanso muli bwanji kwa safarao uko kwa china mpanti ten. sasaidi muli bwanji uko Akasini muni asaidi muto weche tito kuwecheterani pano pa Limpopo FM. Muli uli kunthalire. bagdadi Muli uli kuzorozoro. inuma chilimba uma Azatu kuchikwawa kumubwanji. ino anthu Kumkota mulipo. ino munipisa mtima ndichokapo ndinu Musatuluke mu studio. inu mufandituluke Tifuna tauza Malawi. eh Zimene ngachite pa 2025 pano. 2025 Ikamazati 16 September 2025. 20 Ikamazati 6 o'clock. 6 o'clock Chikwanje chanu chikhale chili chili m'manja. manja Kuti chakwera akaone nyekwe. komwera byabona mamunako mbwenye mangwana. Ndithu ndimati kuchitira pano Mr. pa Kamange mlande ulemu Mr. Kamange ndi kumeneko. mlande ulemu staff yose papakireni moni Pamenepo papakire nipo. moni Ukoso uko chakupatisoni uko. patisoni uko G4S uko Ukoma uko muli bwanji kumeneko. natibagio abale ino Limpopo FM ndimene tikuchitira timatero mlabale timapanga chonchi. timatero Moni. kungalula Kwing'alula. ingarura Hayi. Kuyako paya zagoje zabona mamunako mbwenye mangwana. Kuyako paya zagoje zabona mamunako mbwenye mangwana. Sinafuna ukale, silipo, sinafuna mbale. Silipo, sinafuna ukale, silipo, sinafuna ukale, silipo. Ndithu ndimati kuchitira pano pa Limpopo FM program yake ndi program ya pabwalo. Nzanga tapitirizani tikupereka moni wonse. ndipeka moni kwa anzanga wose akeyasani muli bwanja akeyasani inu mmadivesa kukomba Akiyasani. aluka muli bwanja aluka Kumeneko. azakariya mulipo moni kwa sidi Kwing'alula. narulalu programu ya Pabwalo. Limpopo FM. Staff yonse ya Limpopo FM. Moni. Komanso staff yonse ya Nkhanga zaona. inu moni kuyiwala bwanja Staff yonse ya Badiri TV. Muli bwanji. Mulipo. Amalawi tienti zimveni. Wale shali mpompo. Pama chitika zinthu za mundodwa.
pabwalo timakhala kutero zabwino zipose izi ndipo zingapose. Ndituzanga kung'alula kwake tipitise motani pano. apo kungala kuti piti kumuti akhalira bwana ino Timafuna tiwakumbusa Malawi. ngati ukumbusana dama No, pamene tikupita kuzisankho zanga Chembusi. chabwino Tiwakumbusa Malawi kuna kuti Lazarus Makafe chakwera. chabwino Zimene analonjeza palibe chimene wakwanisa ulo chimodzi. ati wakwanirisa iyayi imusabisa chile makani abisala ngodi makani obwanji Kukwanirisa pesa amachoka pa 4,500 pajaro anatuza sasa yani nakwera inisema ngwande wa 2 million ino kumadziko ino wakwanirisa muna zona wakwanirisa zofuna Amalawi. zake Amalawi Pa tiye 16. tigalamukeni ndikuti tu pa 16 pano zikwanje mmanja chenjerani zikwanje mmanja osati muziti iyayi lufeyo sana nene iyayi Mr. Chembusi sana nene ine ndikusamba mmanja atwa ifetu ndi tikusamba chitupya chikuchisuka aba tikuchisukuluza chifukwa Lazarus Makafe chakwera anangochiphinya nkuchisiya choncho akuti waphulisa nde ife timabwera kuzapuputa apo pamene uzapuputa udi abati kupuputa kupukuta ndihoda kufati kupuputa tinuyo koda mate kupukuta so aya ine ndifunse tinu misakangawuni ine sindiziwa kupuputa kapena kupinya kapena amati kupuputa kusalaza kapena mudaduze atiuze ndamala atiuza nda Lazarus Makafe chakwera atiuza kodi mudachimaliza kuchiphinya chitupya kodi mwachimaliza kodi mwachipukuta mwachipuputa Atogala mpambuyo simene apanga Malawi sokuloni pambuyo anapanga zinthu zobwerera mbuyo kudumpha mikozo ukaponda manyi Atogala mpambuyo Atogala mpambuyo Atogala mpambuyo Atogala mpambuyo Sanjose anzago marewanga Sanjose anzago marewanga Sanjose anzago chikuwa chanchiro chiro izagusera nyimbo yakuti musanyoze anzanu yayi musanyoze anzanu chifukwa muli gawani wina aliyesi paseni wina aliyesi naso analipo omwepo anasikapo inunso pa muzasikapo 16 sipatali basi inu masiku dakutera kuti ine ndimatero akutera kuchiseko Mr. Chembusi akutero palipopo FM asikisini sikalekale wireless yamala nditunzanga Chembusi tasazike Amalawi inetu ndisazike ndisanasazike Amalawi programu iyi tikafati tikumbusana zapa 16 September basi kumene isanakwane siso kuloko chikwanje alisi chizakhale manja chabwino kuti uyuyu kasongoyo achoke chabwino tisamayiwale Amalawi pomaliza ndupeka moni konsekose kuli abale yanga moni mdomasi munzomba mu blanta ya munchilimba ochikombiri ndokhawo ndizapanda abalanga okha ukavota nde ino mwapakakali chisankho inetu ndizapanda abalanga chisankho mwapanga programu ndi pabwalo manipisa mtima tili pabwalo mati ndisazike muzipita ine ndizipita muzipita anyamuka azipita awawasakunipisa mtima wambiri ndakukuza kuti ine pasiku lokavota ndizati anthu nonse musapite ndikavuta ni ndabale yanga basi ndapita tikumanaso zigawo
za mawa. Pano palipopo FM ya pabwalo pamene zikupeza ni Sunday lokhalo la mulungu chigawo chakummawa ndi pamene tizikhati kumweula ndithu kumweula kusakaniza mashini tizikhati kutero ndithu nkhani yake makhanga ndiyokangana koma timakhaona kuti timafuna inuyo Amalawi muzitola muchina chake mmene munkatikati mwakukangana mutimakhati kuyankhula mu zinthu za nzeru. Amalawi tikuona kuti tiye tisankheni mwa nzeru zonse zimene anatilonjeza Lazarus Magafe Chakwera palibe ngakhale chimodzi chimene iye wakwanitsa. Iye zimene wakwanitsa ndi kumanga anthu, kupha anthu, komanso nepotism, komanso zambirimbiri zolakwika kutibeka ndalama zimene iwo achita. Ndeteni pa 60 pano nkhani ndiona kuti tikavote mwa nzeru tikubwereserani president yekhayo amene mungamvotere kaya ena ziti ndi nkhalamba kaya ena ziti ndo wankulu. Ife sitikufuna ukalamba, ife tikufuna nzeru, tikufuna experience ozakhala kukamtenga mwana wakumwezi, mwana kuti sanakhwime pa mchombo kumati yayendesa ziko. No, apapa mmene zililimo, mmene ziko lafikira pano zikufunika anthu okhwima. Club Junta, building better Africa.